Ministériu Saúde hamutuk ho parseiru UNFPA lansa fatin seguru ba dahitu nian iha munisípiu Covalima. Serimónia lansamentu ba fatin seguru iha Sentru Saúde Komunitária Tilomar, suku Maudemo, Postu Administrativu Tilomar, munisípiu Covalima ne'e, realiza segunda-feira, loron 9 fulan Dezembru tinan 2024. Reprezentante interina UNFPA iha Timor-Leste, Domingas Bernardo hateten, UNFPA iha ninia kompromisu no determinasaun no iha vizaun elimina violénsia bazeia ba jéneru no kontinua luta kria espasu seguru ba feto no inan-feton sira, inklui apoiu fasilidade saúde sira ho kondisaun di'ak hodi bele prevene no responde ba violénsia bazeia ba jéneru ho efetivu. Komunitária Tilomar iha Covalima. Agradese tebes. Wainhira ita lansa fatin seguru SK Tilomar, ita marka istória ida tan ba esforsu koletivu. Koletivus. La'ós ema ida de'it, maibé ne'e ita hotu-hotu nia responsabilidade. Marka mós importante husi UNFPA, ami-nia kompromisu no determinasaun atu bele, ami-nia vizaun ida, dehan ita tenke elimina violénsia bazeia ba jéneru. Ne'e la'ós de'it iha Timor-Leste, maibé mós iha globál, ne'e UNFPA nia vizaun ida mak hanesan ne'e. Ita luta atu kria espasu ida ne'ebé seguru ba feto no inan-feton sira, no apoiu fasilidade saúde sira ho kondisoens di'ak, hodi bele prevene no responde ba violénsia bazeia ba jéneru ho efetivu. Inaugurasaun ba fatin seguru ida-ne'e, ne'e dala hitu. Enkuantu Diretora Jerál Kuidadu Saúde Primária responde violénsia bazeia ba jéneru husi Ministériu Saúde, Elizabeth Letomau hateten, ho inaugurasaun fatin seguru ne'e marka istória importante ida tan husi esforsu governu nian atu kontinua hametin kapasidade setór saúde, liuliu responde ba kazu violénsia bazeia ba jéneru iha rai-laran. Atu agradese no mós obrigada barak tanba bele partisipa iha eventu inaugurasaun fatin seguru ida-ne'e, iha ne'ebé estabelese iha Sentru Saúde Komunitária Tilomar, munisípiu Covalima. Inaugurasaun fatin seguru ida-ne'e ba dala hitu. Ita hatene katak ita inaugura ona fatin seguru iha munisípiu Viqueque, iha Ermera, iha Gleno, Ermera ne'e ita iha fatin seguru iha Gleno, iha Bobonaro, Bobonaro iha Atabae, iha Likisá, iha Dili, iha fulan kotuk mak ita mós foin inaugura iha Sentru Saúde Formosa. Depois, iha Baucau, fatin seguru ita inaugura, ita tau iha Hospital Regional Eduardo Ximenes Baucau. Ikus, la'ós ikus, ohin loron ita mai inaugura tan fatin seguru iha Sentru Saúde Komunitária Tilomar. Nune'e mós Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima, Miguel Armanda Cardoso, fó agradese ba governu, liuliu UNFPA, ne'ebé tulun ona komunidade Covalima, liuhusi estabelese fatin seguru, fasilita vítima ba kazu violénsia bazeia ba jéneru sira. Covalima. Ha'u sente onra tebes bele sai sasin ba inaugurasaun fatin seguru ida-ne'e. Tanba ho ezisténsia fatin seguru ida-ne'e, vítima violénsia doméstiku no violénsia bazeia ba jéneru sira bele iha ona oportunidade hodi asesu ba servisu saúde esensiál ne'ebé importante tebes hodi fasilita vizita kazu violénsia doméstika ou violénsia bazeia jéneru. No até à data, Ministériu Saúde hamutuk ho UNFPA inaugura ona fatin seguru hamutuk hitu, ne'ebé kompostu husi munisípiu Baucau, Bobonaro, Dili, Ermera, Likisá, Viqueque, inklui Covalima. Husi Covalima, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.